Daud Suleman MP wa Blantyre wa DPP ameneyo sitingachititse kumufotokoza aliyense amamudziwa wadandaula kuti ku parliament sakumupatsa mpata kuti ayankhule ndiyebe wanenetsa kuti parliament si ya MCP komano ndi ya dziko. Ndi anyway zambiri zili mkatimu zambiri walongosola yekha ndiyeno mutiuza ndemanga zanu kuti mukuganiza bwanji pa nkhani imeneyi guys. Hey, audi amene ndiwamwano. Hey guys, thank you so much guys. Malawi and cameras. Ndazisiya tinapita ku health break. Ndabweraso kwabwera nduna a transport. Ndayimikaso point of order. Alankhulaso mmene mutazili pa Hansard mukhoza kachita check kuti Blantyre, I see you, I will recognize you just now. Mpaka na aloeraso mafunso achakuta kuti ine ndisafunsi. Ndiyeno ine ndi madabwa chifukwa ndinayima nokulafunsa kuti chimene simukundipasira mpata ndizani mandisankhadale kuti ndiyankhule. Zoyankha zake akuti ndikuchita mwano chifukwa ndafunsa nde andipasa 105 akuti masiku 5 ndisakhale mpaliament. Ndiye mafuna ndiyauza akazombo ndi gulu lawo la Congress kuti nyumba ya malamulo iyi si ya MCP. Nyumba ya malamulo ndi awina aliyense. Ine sinabwere kuno kuti ananditumiza ndichakwera kapena kazombo iya. Nabwera kuno foti anthu akwathu anandivotera kuti ndibwere kuno. Inenso ndikuyenera kupasidwa ulemu nyumba muno ngati member of this house. Koma zimene zikuchitika izizi tikuziwa chifukwa akambirana zana kukokasu kwawo kuti anthu angapo kuphatikizapo ineyo asatolole kulankhula. Ndinaziwa kuti lero sandilola kulankhula. Ndimayimira dala kuti ndione ndizoonadi ndiye mwaziona nokha lero kuti sakufuna kuti zilankhula. Koma chimene mayimira ineyo kuti ndilankhule ndimafuna ndifunse dziko. Ndifunse boma kuti lilankhule zoona ku dziko. Zana tamva president akunena kuti akusazika kunena kuti akufuna apite ku Dubai akagule mafuta aziko. Ndimafuna ndifunse kuti kuyambira liti president wa dziko akupita akagula mafuta kunja sizinachitikepo. Tikuziwa kuti kumene mapitako kumene akupitako sikuti akagula mafuta. Sikuti akagula mafuta. Koma akukaona zinthu zawo kumene kuti kuzoti agula manyumba ambirimbiri ku Dubai akuyendera zimenezi. Tinalibe forex mpaka nakhala pansi pano bungwe la WFP ndi bungwe la ku America atipasa $, kuti tigule chokudya tithandize anthu athu. Akutenga ndalama imeneyo kuti azikayenda nayo. Izizi ifeyo sitilola. Izizi ifeyo ngati Malawi sitilola. Komanso ndiyauza akazombo kuti iwo ndi MP ngati ndemwe. Palibe chabwino chimene timachiona, palibe kuti iwo ndiwophunzira kapena kuti china cha iye ndife chimozimozi. Tipasane ulemu ngati tonse ndife ma MPs. Nyumba iyi ndi awina aliyense si achipani. Si achipani ya. Tikabwera kuno azitilola kulankhula. Ndifake timalankhula no kwa inu kumakhanga ndife achipongwe. Ndiye 5 days andipasayo ndikagwira ndibwera. Ndili nawo. Like, share, Malawian cameras, right.